Ya ayuhan nas itu lagi surat mantep. Gua nang keliru surat Anbiya karena itu surat tapi kita surat haji. Gak ben yakin aja. Ya ayuhan nasu he eleng-eleng para manusa iku wong kafir ta wong Islam? Ora usah isin keliru ora apa-apa, ning ngarepe guru keliru ora apa-apa. Sing ora jawab iku gaya tok kepen ketok alim, gaya-gayanan tok. Ya ayuhan nasu he eleng-eleng manusa kafir apa mukmin? Mukmin apa kafir? Apa semua? Nah, itu masalah Anda. Ayo cek delok ning tafsir Jalalain. Surat apa gitu? Surat haji delok ning surat nggo Jalalain. Ya ayuhan nasu kafir ta mukmin. Delok nang fatwa wis cepet sing kitab Fuadin tafsir Jalalain ya ayuhan. Mboten maksudnya ya ayuhan nasu teng tafsir Jalalain kafir apa mukmin? Ta ahli Mekah. Ben sampean roh bingunge domir. Lha iki ngaji gaya wong alim ben kowe rodok terangkat derajate. Surat haji dul ning gone tafsir Jalalain. Ahli Mekah. Tenan ta ora iki? Nomor piro Jalalain iki? Nomor piro, Jung? Mbok delok ta kira-kira? Ayo delok ben ana seksine wong iku adil ta ora ya ora jelas. Delok nek. Lho nyen kudu ana seksine ora krana suudzon pancen. Maca ge foto. Ya ayuhan nasu. Hah? Mekatok apa ora bahir gue kowe. Ojo bodoni lho. Gak ana bahir. Hah? Ana bahir. Berarti wahai penduduk Mekah dan ono malah kok syuting malah repot meneh. Dan yang lainnya. Ora ono, ana kitabmu. Mboten sing milai ing kuntum fi raibin sing. Ada Mekah tok to? Lah saiki tak takoki awas yo, sing kadung ngomong tak takoki. Lah saiki manusa sing digawe saka nutfah penduduk Mekah tok apa kabeh? Ayo jawab. Ha iya aneh-aneh wae. Artinya gini cara Imam Nawawi, ya ayuhan nasu itu karena yang ingkar penduduk Mekah ya sudah sing diomongi penduduk Mekah. Terus inna khalaqnakum balik kalian semua yang tidak ada hubungannya dengan penduduk Mekah. Lalu jenis tauzi'ud dhamair dhamir itu dibagi-bagi. Kayak ngene iki lho. Kayak kula ngamuk dasar wong Madura, dasar wong Jogja. Maksudku yo kadang dasar wong Indonesia. Maksudnya cuma sing diomongi ning ngarepe kan dasar wong Jogja, pemalas misalnya. Tak maksud ya wong Indonesia kan khasnya kan pemalas dibanding wong Singapura. Terus dari wong Indonesia, ora pemalas, wis ngerti nak donya ora penting. Wong Singapura wae sing goblok. Barang ora penting kok diburu nganti ngono lah iku. Mulane aku muni wong Indonesia pemalas wis punya made. Nak wong ulama ngomong ngono made, wis ngerti donya ora penting dadi yo santai wae napa? Pinter di wong Indonesia sampai Singapura. Terus dadi makome wis ngerti nak donya mataul ghurur. Lah iya dombe saya rungokno ae. Enggak iki ngaji tenan. Ya ayuhan nasu kan jelas maknane penduduk Mekah. Pertanyaannya ketika inna khalaqnakum min turab itu nyatanya hanya Adam. Yang diciptakan dari turab kan hanya setelah itu kan semua manusia diciptakan dari mani. Makanya inna khalaqnakum min turab summa min nutfah. Jadi nak nerjemah ngene, wahai para manusia, kamu sebagai manusia yang awal itu diciptakan dari turab, kemudian periode kedua setelah Adam diciptakan dari mani. Berarti kumnya ini dibagi-bagi enggak? Dibagi-bagi lah. Ya mulane cara Imam Nawawi, saya Nawawi itu ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Jadi dhamir itu boleh dibagi-bagi dalam Quran. Ya tadi proporsional tadi apa? Nah, makanya di sini juga sama. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Hum itu enggak bisa kamu rujukkan ke manusia semuanya yang di surat Shofat. Hum hanya aslahum apa? Temriki apa? Inna khalaqnahum aslahum. Rupane napa? Adam. Iku min tinil lazib. Ya kok kono bareng, pinter tenan. Wis maju lah pokoke maju. Mun kula baleni mun niku ora penting ya. Mesti lumayan ada di pinter. Alhamdulillah no. Dadi pinter. Aku lah terangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wassofati sofa. Kita ngikuti yang dipilih Imam Suyuti. Demi malaikat yang berbaris.
fazajirati zajra demi malaikat sing mengarak napa mega atau mendung. Terus fataliyati dzikra demi malaikat yang membaca Quran. Terus semua itu jadi ilmu, jadi pengetahuan bahwa semuanya peringatan bahwa inna ilahakum lawahid, sesungguhnya Tuhan kamu itu satu. Nah, sebagian ulama mengatakan sofat itu ya karena fi'il isim fa'il yang dimasuki al itu li ta'mim. Ya maknanya gini, sebagian malaikat sebagian ulama sofati sofa demi apa saja yang berbaris, fazajiroti napa? Ya jira demi apa saja yang bisa napa mengarak tadi. Terus fataliyati dzikra ya demi apa saja yang membaca ayat-ayat Allah. Nah pertanyaannya tadi terus begitu. Saya pernah baca beberapa kitab begini, ruangno nggih. Misalnya pisang itu kandung vitamin A. Ruangno nggih. Misalnya air mengandung mineral. Terus misalnya apa itu halilintar atau apa ini karena pertemuan apa terus menjadi halilintar. Kalau agama tetap mengistilahkan halilintar adalah malaikat yang begini. Nanti ada malaikat penjaga mendung, penjaga angin, macam-macam. Pertanyaannya begini, apa betul Allah menciptakan malaikat untuk ngatur apa? Hujan, ngatur mega, ngatur apa? Halilintar. Tapi kata beberapa ulama modern, kata era-era modern, cara berpikir begini, manusia itu yang jelas itu butuh nama. Rungokno nggih. Tapi sama ndak harus jadi sekuler. Manusia itu butuh nama. Nah, nama itu oleh agama semuanya dikatakan malaikat. Kalau kamu andaikan orang ateis atau orang barat atau orang modern, mungkin menamai itu ini mengandung listrik. Mendung, mega ini mengandung listrik sehingga kalau benturan terjadi gini. Sama. Misalnya manusia ketika berpenyakitan, itu ada malaikat yang menjaga kamu. Ketika penyakitan, malaikat yang bagian penyakit ngurus kamu. Ilmu medis darani penyakit itu kuman, yang kesehatan itu gizi atau vitamin. Tapi yang jelas kebutuhan manusia sebenarnya di nama. Maka kata Imam Ghazali, kamu tidak usah terikat oleh nama. Nama itu setiap kelompok akan punya. Tapi yang pasti ada unsur yang di situ. Lah unsur itu agama menamai malaikat. Orang modern menamai unsur itu bisa vitamin, bisa listrik, apa saja sesuai konteks yang dibicarakan. Ini rungokno ya. Nah kata ulama-ulama kecuali malaikat saksiyah kayak Jibril, Mikail itu semuanya akan mengatakan itu malaikat. Tapi kalau malaikat yang lain-lain itu penamaan, kekuatan yang luar biasa. Yang orang ini butuh nama. Nah butuh nama itu pilihan agama menamai itu malaikat. Pilihan modern mungkin nama ini zat apa, fungsi apa. Maka kamu tidak perlu misalnya tersiksa begini. Kata hadis malaikat itu halilintar itu adalah pecute malaikat kan gitu. Kayak cilik kan krungu nggih. Domene cara wong kuno-kuno jare halilintar itu pecute malaikat. Terus kamu sekarang modern belajar tentang ilmu alam misalnya. Oh ndak ini pertemuan dua ini terus gini-gini maka jadi listrik. Pertanyaannya listrik sendiri kamu namanya apa coba? Listrik adalah sinar. Ya ndak juga. Listrik ada. Kowe lah ya mau butuhe ana jenenge. Nek ngono iku jenenge listrik lah. Kue malaikat kiai kuno lah, ya cara aku pecute malaikat terus bedanya opo, paham maksudnya? Jadi memang manusia itu butuh nama. Nah, nggak masalah. Yang penting yang al ismu ya dulu alal musamma. Makanya itu selalu menjadi pertanyaan. Maka kamu tidak usah iskal. Sekarang tuh sering ada pertanyaan, gimana hubungan sain dengan Quran? Hubungannya piye ya baik-baik saja. Gimana aneh? Selama ini ya ora tau ono demo baik-baik saja. Kowe kok aneh-aneh kan. Jadi ya sekarang ini gitu. Misalnya saya ini pakai baju putih. Kowe darani ini mungkin baju hem. Mungkin orang Arab darani jubah. Kalau wong Jawa kuno darani ageman. Apa saja wong nama wae. Sementing manusia dari awalnya butuh nama. Dan nama itu bisa rubah. Misalnya begini ya, saya itu kan sering ngukuri apa, misalnya saya kan banyak kenal sama dokter kandungan atau dokter bedah. Satuan ukuran, orang namain kan apa? Senti, ya kan? Mili senti, satuan ukuran. Orang Arab mungkin bilang diro, bilang macam-macam.
Yang dibutuhkan itu kan kesepakatan. Saya ulang lagi ya. Ketika pas dibutuhkan. Mun iki senam otak, zaman tambah cerdas. Angel temen rangno kuwi ya Allah ya Allah. Ajane aku wis paham tapi mahamno kan butuh seni. Ndi mau pulpen gue yang tak terangno. Hen rungokno hen. Awas ya ora paham. Ya, ini tuh berapa senti? Mustafa ora senti-sentinan. Samene iki pirang senti? Enggak Mustafa tak tahu coy. Samene pirang senti, Mas? Samene 4 senti. Subhanallah. Samene itu cari 4 senti. Subhanallah. Piro? Samene piro? Piro? Ya 4. 2 malah kok sampai 4. Bener. Kowe sih sing hari apa? 2 menurut Anut Fauzi mergo dene tukang keker ya, tukang apa? Apa tugas apa? Bagian apa? Ngitung apa? Oh iya, tukang analisis panjang berat dan sebagainya. Dene untuk RSK menganalisis iku. Wes 2 cm, mesti sampe 2 cm, Mas. Piro? Ketika ini 2 cm, terus orang Arab misalnya bilang ini setengah dirok misalnya. Atau orang lain bilang ini sak driji. Sak ketekane driji. Butuhnya nanti setelah dipakai. Misalnya menyuntikkan alat suntik untuk pengganti kencing, itu masukkan alat itu 1 cm atau 2 cm. Pertanyaannya 2 cm ini dinisbatkan ke siapa? 2 cm apa? Makanya ini kan angel nerangno kuwi masyaallah, angel tenan angel. Ora tau pinter ya apa dadi nerangno niku angel. Kan pernah ya. Itu di depan saya ada seorang dokter bedah. Ya. Ada orang nggak bisa kencing gitu. Kalau perempuan sama lelaki kan untuk memasukkan alatnya supaya pengganti apa jalur apa kencing itu kan beda. Kalau lelaki agak dalam, kalau putri itu nggak pati apa dalam. Memang kadarnya beda. Terus dokter itu bilang masukkan saja 1 cm. Nah, lalu di ilmu medis daripada lama mengukur, ukuran itu sudah dibikin dan itu mungkin dinamai apa gitu, yang tidak pakai senti. Nah, pertanyaannya, ketika Allah bikin nama, ya seperti itu. Makanya kalau sampai ngaji, orang boleh ngosor sholat itu setelah perjalanan sitata asyara farsakhon, 16 farsah. Terus 1 farsah sekian mil, 1 mil sekian, sampai di kitab diterangno sak khutwah itu 6 jangka itu sak kodam, berapa kodam kan sampai sama di bab zakat juga gitu. Zakatnya emas itu 20 miskol, itu sama dengan sekian biji gandum, sampai dihitung sedemikian rupa. Pertanyaannya sebetulnya itu nama-nama itu hanya kita yang butuh kesepakatan ketika memerintahkan masukkan itu 1 inci. Nah, pertanyaannya ketika ini itu kamu katakan 1 inci, orang lain bedui kuno, kira-kira tahu nggak bahasa inci? Mendingan muning ini sak ketekane driji. Nah, sehingga waktu yang dibutuhkan itu apa ya sudah kodrol unmulah, koyok sak pucuke driji. Ndak sampean tak wari dadi wong alim ben ngerti. Lah dulu dengerin ya. Karena nggak ada jam, saya ulang lagi dulu itu nggak ada jam. Maka Rasulullah itu kalau sahabat cerita gini, saya sholat asar bersama Rasulullah, kemudian sebagian kita pulang menyembelih unta. Unta itu disembelih, dimasak, dibagi ke 1 kampung. Itu matahari belum sampai terbenam. Terus ada yang ngukur itu betapa asar itu kira-kira jam 3. Karena kalau asar itu 4:30, pasti untuk itu nggak cukup. Terus ada yang ngukur, cara ngukur begini, saya itu sholat maghrib sama Nabi, kemudian saya melempar panah, saya masih tahu jatuhnya panah di mana. Berarti waktu maghrib itu tidak sampai gelap-gelap amat, karena saya, jadi sahabat dulu gonita ini waktu maghrib kapan ini, Nabi adzan, gamane Nabi nyuruh Bilal adzan, dia langsung lempar panah. Dan saya tahu jatuhnya panah itu di mana. Berarti maghrib itu cek padang jinglang. Meskipun wis hurubus samsi, jadi gak usah nganteni peteng apa dedet. Mereka ngukuri sahabat itu sampai. Nah, subuh juga gitu ngukurnya sahabat. Kita subuh sama Nabi, kemudian kita keluar, la ya'rifu ahaduna
Layak rifu ba'duna ba'don min syiddatil ghalas. Kita ketika keluar dari masjid wajah kita tidak saling kenal karena banget petengnya. Nah, jadi dulu itu ukurannya seperti itu. Nah, yang penting ukuran itu satu kesepakatan apa? Satu kesepakatan. Nah, sama. Kita ini hanya butuh seorang manusia itu darani ono bledek iku sebabnya apa? Wong modern seneng muni pertemuan negatif dan wong kuno seneng darani asik iku pecute malaikat wah angel temen jenenge ngono. Dadi butuhe iku roh jenenge apa? Wis kaya wong kriting jenenge apa ki? Nak darani kriting kan. Ana wong darani gak iku rambut ra kena diatur. Pokoke butuhe ku ana jenenge apa? Butuhe ana jenenge. Yo ajane kan ra mendesak coba misale. Upil barani upil sebab apa? Butuhe ana kesepakatan, aja geman ndak kok upil ning minuman iku tok. Andai kan dari dulu namanya ndak upil kan gak masalah. Kenapa pilihannya upil? Kan gak mungkin ngono barani emas. Mulane bener kiai kuno, kadang cangkem elek. Kena apa lombok kok pedes? Ayo jawab piye? Jawab kiai kuno gampang, mergo nak manis jenenge gula, mergo mangkel. Jadi manusia iku mau butuh kesepakatan. Nak ngono iku jenenge upil, mulane aja dakok ning es jus misalnya. Ya ngono tok. Tapi umpama mulai awal kok gak dijinakno upil kan ya ora masalah, asal nama yang disepakati. Yaiku sirine Quran ngendikan wa 'allama adamal asma. Jadi pertama manusa diwarai iku jeneng. Karena ini kita butuh kesepakatan. Aja sampai wong ora ana kesepakatan. Akhirnya iki jenenge idu, iki jenenge taek, iki jenenge darah. Aja sampai ketika lucung anakem kok metu darahe, terus anake ra paham. Darah iku apa? Kan bingung. Makanya pertama manusa diwarai iku jeneng. Karena ini butuh titik kesepakatan. Nah, butuhe iku ana mendung, ana mega, ana bledek lah. Makanya terus nah, orang sekarang saking gobloke, mbok saking ngawure, mbok saking gak sopane. Butuhe ngugat agama. Mana ada dalam makanan ada malaikat, adanya vitamin. Wong kuno darani wis pokoke bekase wudu dadi malaikat sing ndongakno kowe. Mulane masyhur ana wong sampai jadi valid itu mati separuh gara-gara baru wudu terus ngidak bekasi wudu dari ben malaikate mati. Mergo ndekne krungu hadis Nabi bekasi wudu dadi napa malaikat mbah lha wong iku nasib elek terus kuwalat dadi valid dadi napa mati separuh. Nah kita kan tidak pernah tahu sing dimaksud Allah dengan semua malaikat itu apa kecuali malaikat saksial. Ketemu kita bayangkan kayak Jibril, Mikail, malaikat yang kayak itu malaikatul to'am, malaikatul sahab, malaikat sing gini itu apa? Kowe ora usah mikir ngono, sementing ojo pertentangkan dengan sains, dengan ilmu. Mergo selawase agama iku ora akan beda dengan ilmu. Iku eling-eling mun nang ngandel kula. Nak sampean gak kepengin napa celaka dunya akhirat. Mergo aja sampai ilmu iku nggugat agama, ya ora oleh agama itu gugat ilmu. Karena dari dulu agama ini kaum yaqilun li kaum yatafakkarun. Jadi misalnya kok ngene. Oh manusia itu gampang emosi karena terdorong oleh setan. Oh, orang modern enggak percaya sing mari emosi ku darah tinggi karena kakean mangan daging mangan uyah. Sing mari emosi ora di dhuwit. Itu kan sepakat kan. Nah, agama itu butuh nama itu. Wong gampang emosi, itu mesti terprovokasi setan. Segala negatif oleh agama kan dikatakan. Nah, kenapa itu dikatakan setan? Ya, yang namanya emosi itu tidak positif. Ya sudah kita namai setan. Kowe karena ahli ilmu medis darah nuwa itu karena darah tinggi. Itu karena suhu badannya enggak seimbang. Sauni-unimu lah. Yang penting manusia butuhnya roh jenenge. Nah makanya ini problem. Nah problemnya adalah sing sok ilmiah lalu anti agama, sing sok agama kadang anti ilmiah. Sejane tidak perlu seperti itu. Kita tidak pernah tahu hakikat ini. Nanti setelah di akhirat baru tahu. Fakashafna angka hitoaka fabasorokal yauma hadid. Makanya ini perlu saya ukar. Jadi agama akan bilang orang yang emosi itu diprovokasi setan. Andai kan dia ingat Allah bahwa semuanya sesuatu itu qadaro maqduro, itu pasti tidak emosi. Karena ya itu nyatanya ya. Misalnya ada orang alim nggak punya uang,
terus disepelekno wong. Wis ra di dhuwit disepelekno wong. Orang ini alim walinya Allah, pasti enggak emosi karena dia ingat dinyek wong iku ibadah. Sing ngenyek ndekne ngono iku ya kersane Allah. Ngerasa kersane Allah iku apik. Biasa, masyhur itu di tirak tarikh. Said Ja'far Shadiq itu putranya Said Muhammad Baqir itu dinyek wong. Nyuwun sewu bahkan sebagian riwayat sampai diidoni, dia asik saja lewat. Ketika ditanya, yang ngenyek itu jajal, kenapa Anda tidak emosi? Kata Said Baqir, apa kamu melihat saya ini orang sing anti qadha qadar? Apa yang kamu lakukan ke saya? Pertama yang saya pikirkan adalah kulun bimuradillah. Semua ini kehendak. Sampai malu yang mempermalukan beliau itu. Nyatanya betul, orang tertentu yang dekat Allah itu benar-benar gak apa-apa, gak ngefek. Ada orang dirasani orang dihujat, ulama dulu malah ngirimi uang. Jadi kirimno duit orang ini kau yang hujat saya. Kenapa? Dia mengasihkan kebaikannya ke saya dan menanggung keburukan saya ke dia. Maka orang seperti itu harus dikasih hadiah. Itu coba yang bisa membuat pikiran gitu itu kira-kira buat arani malaikat atau setan? Enggak kira-kira saja. Malaikat kan. Nah, lalu ilmu modern enggak akan menganalisis ini. Wah itu karena bacaannya banyak. Dia terdorong oleh khazanah bacaannya, terus menghayal seperti tokoh idolanya. Jadilah perilaku seperti itu. Wes asa uni-unimu. Wong kowe ya wong nganggur. Paham? Penggaweamu seminar ya sak uni-unimu. Kadang seminar kan profesi, orang gue analisis. Wah ini yang akan menang 01, mana gini, yang menang 02 gini-gini. Jajal dek nih tantang ya, jajal nyalon bupati rawani deh. Padahal ahli polling, kudune kan mesti menang ya deh. Kadang terlalu manusia itu kabeh di seminar, sebagian ilmu itu butuhnya dilakoni ora di seminar no. Sama seperti tentang perempuan misalnya. Di kaidah fikih jelas. Yuhtatu fil abdo mala yuhtatu fil ghairiha. Dalam penghalalan perempuan, apalagi urusan hubungan intim, itu agama lebih ikhtiyat ketimbang penghalalan yang lain. Sehingga persyaratan halal dalam nikah itu lebih ketat ketimbang persyaratan halal dalam be. Karena ada kaidah tadi apa? Yuhtatu fil abdo mala yuhtatu fil ghairiha. Sehingga kalau ada perempuan yang potensi sudah pernah punya suami kok bilang saya terbebas dari suami, itu harus ditanyakan kesaksiannya karena bahaya kalau nyata-nyata suami orang lain. Tapi kalau ada orang bilang ini jam saya, maka al-qaulu qaulu sahibil yad, asal dia menguasai barang itu kita boleh percaya. Tapi kalau masalah abdo, masalah barangnya perempuan harus lebih hati-hati. Sehingga orang yang takut Allah gak akan berdebat tentang yang nyelimet-nyelimet karena terdorong rasa apa? Takut. Lah rasa takut itu disebabkan apa? Ya disebabkan takut Allah. Kalau akademisi enggak, ditakut datanya tidak akurat. Sama-sama istilahnya takut. Nah politisi enggak takut, enggak menarik coro publik. Bar saya malah lebih lagi takut lagi. Gak penting bener salah. Yang paling ditakuti adalah apa? Bikin isu yang tidak diterima publik itu paling ditakuti apa? Politikus. Kalau yang paling ditakuti ulama apa? Bikin statement sing dadekno gak diridani Allah. Semua namanya takut. Pokoknya sementing ngono iku jenenge takut. Lah nak maju ngambil sikap kemungkinannya jenenge ngawur, maju gak perhitungan. Sementing ono jenenge. Paham tak maksud teman? Nah sekarang orang itu gak tahu mikir kaya aku ya akhirnya jarang sing gelem mikir. Akhirnya enggak ada malaikat sahat, malaikat bledek, enggak ada gini-gini sing ono pecute malaikat ra ono. Ya memang dalam mendung ngandung listrik terus ketemu benturan terus jadi. Lah ya kena apa mbok arani listrik? Pertanyaan saya. Kenapa ini mbok arani negatif, mbok arani positif? Kan iso wae dari awal sing negatif mbok gawe plus, sing positif mbok gawe min. Sah enggak? Andekan dari awal kamu bikin gitu. Kethu iki jenenge apa kan? Ireng. Misalnya mulai dhisik wong darani putih, sing wekmu darani ireng. Sah ta ora? Sah. Dong ta iki. Lho pinter. Ngono kok ora tau mikir ngono kok. Dong ya? Paham ya? Paham ya? Wis oleh lho. Awas ya baru. Debat padha ra mutune. Debat ku ambek aja anak debat kowe ra gelem, gak trimo maksudnya. Mau aku mikir wis suwe kok.
Jadi itu makanya sirinya kenapa kenangannya Allah sama Adam. Pertama yang diajarkan itu wa 'allama Adamal supaya ada kesepakatan. Nak kowe aja mlebu ning geni. Ya jenenge geni kesepakatannya seperti itu. Nak ngombe banyu, kesepakatannya banyu ya seperti itu. Anda kan dari awal geni darani banyu, banyu darani geni kan enggak masalah. Dari awal loh ya. Kalau sekarang masalah. Terus anak ngombe geni. Paham ya? Jadi yes ngono iku jenenge geni, angger sing panas ngono iku jenenge geni. Nek sing ngono iku jenenge banyu. Kok takokno meneh, kenapa harus namanya air? Kenapa ada yang lain? Kenapa ada ini saja yang dinamai api, yang itu dinamai air? Ya ora usah ngono dul-dul. Lah sama dadi nak debat agama, pokoke cara aku bledek iku malaikat. Wes jare Ruhin, gak iku Gus listrik, aku tau ngaji ilmu alam. Ya wes yang penting sepakat. Nak ngono iku jenenge bledek aja cekel dul. Ngono sing penting iku wae. Kecuali kowe sapa wong Jawa sing jedeg jare iku. Sapa? Ki Ageng Selo ya. Jadi nyekel bledek. Tapi kira kurang pegawaian bledek kudu cekel. Tapi ku menawa ya buyutku ngene ku kala turunane wong jaduk. Maksudnya mbok piye nyekel bledek. Jadi yang jelas yang menuso dari awal itu butuh napa? Nama. Lah nama iki butuh kanggo kesepakatan. Iku jenenge wa 'allama Adamal asma. Jadi iki penting, tak rungokno tenan iku penting. Nah, semua barang sing jelek iku terus kita sepakat ngono iku darani setan. Sing apik darani malaikat. Lah manusa nek elek banget ya ora apa-apa mbak arani setan, tapi aja sakit, tapi aja iso. Mulane min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wa kadzalikal ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni. Sajane kowe ngene-ngene iki nak pas ra bener iso darane oh setan. Tapi kok go jalalan ya ora sida setan kan ngono. Tapi sajane sa istilah apa sayatinal insi jinni. Jajal maknane apa? Setan-setan. Manusa lan setan-setan. Bahkan yang ayat iku dhisik manusa sayatinal insi. Nak delok ngono berarti setan manusa mbek jin agati. Tapi yo ora usah ngono. Tapi ono setan saksiyah yaiku iblis dajjal. Nah malaikat ya sama, ada malaikat saksiyah kok Jibril Mikail, ono malaikatut to'am, malaikatus sahab. Lha iku malaikat-malaikat sing kita ora roh kecuali min jarodi tasmiyah. Namanya pokoknya seperti itu. Dong ya. Jadi kayak iblis, dajjal sekarwan setan saksiyah. Setan. Tapi ada setan sing ibaratun anis sayyi'ah. Lha iku saka manusa partai ini. Mergo setan sing ibaratun anis sayyi'ah. Paham dong ya? Mulane ana setan saksiyah kaya dajjal, iblis. Ana setan mau ibaratun anis sayyi'ah. Dadi misale ana wong kok nawakal merkosa anake, mesti wong sepakat oh setan ya. Iku ora manusa tapi kan tetep di KTP. Tapi wong sepakat mesti ngono iku darani misalnya merkosa anak, lha iku sayatinal insi wal jin. Dong ya. Alhamdulillah, sesuk pinter deh. Kok malah tok ngono barang ngono. Maksudnya kowe iku tak terangno ben duwe perangkat go maknani Quran. Ya eling-eling ya dawuh Senawi. Ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Khusus Quran iku oleh domir disilang-silang. Nak ning kitab ora mungkin. Ora cukup ilmune mu'allif go sing iso mung Quran tok. Ya mau contohnya mau. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin ya fi raibim minal ba'tsi fa inna khalaqnakum min turab. Berarti kum di sini yang min turab hanya Adam. Summa min nutfah jami'il basar ba'da Adam. Dong ya. Iku jenenge apa? Tauzi'ud dhamair. Dhamir dipotong-potong, engko dipasang dhewe sesuai konteksnya. Jadi kira-kira gini. Saya punya tamu Mbah Mun, Mustafa, Ruhin, Ki Fuad. Maka muliakan mereka. Mesti pikiranku Mbah Mun mbek Ki Fuad, Ruhin ora anggere kek mangan ngono. Itu orang mesti tahu proporsinya. Gak iso Ruhin. Mereka kan nglebokno aku. Tapi kata mulyakno iki gak pas diterapno ning kan mesti wong roh dhewe ngono lho. Maksudnya iku dong to ya. Wis pokoke ngono ora usah. Paham? Ngono kok ora roh lho. Wis pokoke ngono kok angel temen rang. Wis pokoke ad-dhamir
fid dhamir. Faman lam ya'rif fid dhamir falaysa lahu dhamir. Pokoknya ngene ya, ila halakihim al-yasiri kang cepet utawa kang al-yasira ing dalam zaman sing cepet. Mosok halakihim al-yasiri kang kowe mana lho? Sithik. Yang betul tuh ngaji wong. Pokoknya paham ya sementing ya, pokoknya soal makna iku sakar-karmu lah. Engko nang sampean protes, Gus guru kula ora maknane ngene, guru sapa? Padha kiyaine gak apa-apa adep-adepan. Sementing ora usah ngono, kowe anut gurumu gak apa-apa, gak kudu anut ora apa. Kowe kan mungkin di guru sedurunge ketemu kula. Sanut maknane guru-guru. Nah engko nak ketemu mbek kula sementing paham napa? Tuh di maca. Wa idza ra'au ayatai yastaskhirun. Yastahziun ya. Hamzah digeser ya utawa dikek wawu loro ya. Sing wawune loro ya bener, nak sing wawune sitok no. Hamzah dijokno. Kitab kula ya salah, ora kitab mutok salah. Tapi sing maca bener. Timbang kitab bener sing maca. Wa qalu lan ngucap sapa? Aku saiki wa qalu rujuk ndi? Sapa wong akeh apa sapa wong kafir Mekah? Wong sing ngucap iku ora kafir Mekah tok. Ayo wa qalu rujuk sapa? Bener bakare mbak kalau ngucap sapa wong-wong akeh. Mengkono des repot. Tapi wong alim wis bener ae no, bener. Wa qalu lan padha ngucap nak dhewe Mbah Mun iki kula cek eling. Ya Jawa begane bodoni ya, tapi wong alim barokah wae. Butuhe iku wong paham. Mbah Mun nyontokne haudat. Rungokno haudat iku bahasa Arab napa? Haudat napa? Baleni nek iso ta rohen. Haudat iku omah sekedhup. Ya Jawa kabeh maknane omah. Padahal haudat maknane omah-omahan kecil sing ning dhuwure unta. Sayyidah Aisyah iku kan tokoh. Dhisik iku ditumpakno napa? Haudas. Ning Jawa ana ta ora? Gak ono. Tapi kok ono maknane. Wong barange ra ono kok ono bahasane. Mergo butuhe iku wong paham. Akhirnya yo mana haudat sekedhup. Omah-omahan dhuwure unta. Dadi bahasa sekedhup asline gak iso nyelesekno masalah. Tapi mosok haudat omah-omah dhuwure unta. Lah jenenge apa, Mbah? Sekedhup, Jung. Kita jare bapak iku contoh makna bodoni tapi mau ndak mau. Mau ndak mau harus ada jenenge kan? Mulane akhirnya ke Jawa kadang ya bodoni keterusan. Wati ini lan demi wit elo. Mbah, wit elo napa, Mbah? Akhirnya ono sing keliru, wati ini demi wit alu. Kok gara-gara nulis mau alif lam wawu. Akhirnya bantah-bantahan, Mbah kula gak ada makna saking guru kula alu, Mbak. Lah iya cung wit elo kena gua alu cung. Lo kan enggak fair kan? Barangnya enggak ada kok ada namanya itu fair enggak? Pohon tin itu di Indonesia ada enggak? Enggak ada kan? Lho wong kiye ku maknane wit elo. Saiki modern, tapi kan tetap darani buah tin. Wong Indonesia saiki kan tetap darani buah. Dhisik ora darani wit. Lah itu masalah. Lah ternyata nama iku mau butuhe wong sepakat. Nak sekedhup iku maknane omah-omahan sing dhuwure unta. Akhirnya kiai nak manen kuwi lho wal haudat lan sekedhup. Yo cung yo omah-omah dhuwure unta. Akhirnya santri ini maknane sekedhup dalam kurung omah-omah dhuwure unta. Nggo pertama tok, engko makna kedua wis sekedhup tok. Nak takoki neh apa cung? Omah-omah dhuwure. Dong ya. Lalu pertanyaannya ketika bahasa sekedhup lahir, iku butuhnya kan ada titik kesepakatan nak ngono iku jenenge sekedhup. Lah inci yo ngono, dhira yo ngono, melane ana dhira, ana pokoknya orang itu tahu ukuran. Nah, melane wong Quran andarani cung aja sampe kene akhirat sinarem kelip-kelip koyo ning pucuke driji. Ana gak sinarem kelip-kelip koyo apa? Konan. Aja sampe kene akhirat sinarem kelip-kelip koyo korek. Semua itu ibaraton jogeman kene akhirat sinarem mumuk cilik. Ana sing muni koyo manane ya dzarrah. Ayo kiye manane apa? Sawiji sawi apa sak semut abang? Enggak umume. Wiji sawi. Kowe roh wiji sawi ya? Gak sing kiai kowe roh wiji sawi. Tapi kowe ora roh lah ngerti to nak manane cuwilik. Ana sing manani semut budak. Kowe roh budake semut itu. Ayo. Gak roh kan? Tapi tetap bayangno maknane cilik. Terus kiai modern darani atom yo. Sak dzarrah. Sak atom. Barang ana sing sekolah atom. Wah, anak atom jek gedhe, Gus. Partikel. Wis sak uni-unimu ngono, tapi tetap sepakat tuh maknane cilik. Dadi fama ya'mal mithqala dzarratin
khairan yarah, pokoknya ngamal sedikit apapun, sekecil apa, mudah sekecil apapun. Ki kuno maknane lugut. Lugut itu ngerti gak lugut? Cilik gak?